Si vous avez été voir le film de Xavier Giannoli, Les rayons et les ombres, vous savez que le titre de ce film est extrait d'un recueil de poèmes de Victor Hugo paru en mai 1840. Occasion donc qui nous est donnée de nous plonger dans ce court recueil de poèmes et d'aller voir le poème source duquel les vers sont extraits, les vers cités dans le film, et puis de découvrir d'autres passages intéressants de ce recueil de poésie. C'est parti! Comme je m'écriais ainsi, vous m'entendîtes, et vous, dont l'âme brille en tout ce que vous dites, vous tournâtes alors vers moi paisiblement votre sourire triste, ineffable et calmant. L'humanité se lève, elle chancelle encore, et le front baigné d'ombre, elle va vers l'aurore. Tout homme sur la terre a deux faces, le bien et le mal. Blâmer tout, c'est ne comprendre rien. Les âmes des humains d'or et de plomb sont faites. L'esprit du sage est grave, et sur toutes les têtes ne jette pas sa foudre au hasard en éclats. Pour le siècle où l'on vit, comme on y souffre hélas, on est toujours injuste, et tout y paraît crime. Notre époque insultée a son côté sublime, vous l'avez dit vous-même, ô poète irrité. Dans votre chambre, asile illustre et respecté, c'est ainsi que sereine et simple vous parlâtes, votre front au reflet des damas écarlates rayonnait, et pour moi, dans cet instant profond, votre regard levé fit un ciel au plafond. Tristesse d'Olympio extrait. La forêt ici manque et là s'est agrandie. De tout ce qui fut nous, presque rien n'est vivant. Et, comme un tas de cendres éteintes et refroidies, l'amas des souvenirs se disperse à tout vent. N'existons-nous donc plus? Avons-nous eu notre heure? Rien ne la rendra-t-il à nos cris superflus? L'air joue avec la branche au moment où je pleure. Ma maison me regarde et ne me connaît plus. D'autres vont maintenant passer où nous passâmes. Nous y sommes venus, d'autres vont y venir. Et le songe qu'avaient ébauché nos deux âmes, ils le continueront sans pouvoir le finir. Car personne ici-bas ne termine et n'achève. Les pires des humains sont comme les meilleurs. Nous nous réveillons tous au même endroit du rêve. Tout commence en ce monde et tout finit ailleurs. Dieu nous prête un moment les prés et les fontaines, les grands bois frissonnants, les rocs profonds et sourds, et les cieux azurés et les lacs et les plaines, pour y mettre nos cœurs, nos rêves, nos amours. Puis il nous les retire, il souffle notre flamme. Il plonge dans la nuit l'antre où nous rayonnons et dit à la vallée où s'imprima notre âme d'effacer notre trace et d'oublier nos noms. Chantez oiseaux, ruisseaux coulés, croissez feuillages, ceux que vous oubliez ne vous oublieront pas. Mais toi, rien ne t'efface, amour, toi qui nous charmes, toi qui, torche ou flambeau, luis dans notre brouillard, tu nous tiens par la joie et surtout par les larmes. Jeune homme, on te maudit, on t'adore vieillard. Comme quelqu'un qui cherche en tenant une lampe loin des objets réels, loin du monde rieur, elle arrive à pas lents par une obscure rampe jusqu'au fond désolé du gouffre intérieur. Et là, dans cette nuit qu'aucun rayon n'étoile, l'âme en un repli sombre où tout semble finir, sans quelque chose encore, palpiter sous un voile. C'est toi qui dors dans l'ombre, au sacré souvenir. Fonction du poète. Peuple, écoutez le poète, écoutez le rêveur sacré, dans votre nuit sans lui complète, lui seul a le front éclairé. Des temps futurs perçant les ombres, lui seul distingue en leur flanc sombre le germe qui n'est pas éclos. Tout ce que le ciel peut bénir, toute idée humaine ou divine qui prend le passé pour racine, a pour feuillage l'avenir.